Atongeria baria bathuritwe na kura kuuma kauntine ya Meru batongeretwe ni ngavana Mutuma ntuku ya narua ni bakinyite ngaruni ya Rais muciine jwa Nairobi kenda gucokaniria kanyua na mutongeria wa nthiguru. Ntuku ya ruju, mucemanio jungi ni jwirigiritwe kureta amwe atongeria kuuma ndwang'i cionthe ta abiashara na atongeria ba kanisa. Atongeria baba, kuringana na Kanyoni Muntu, ibagwikite mucemanio jwabo rukiri kenda kwireba jaria jakaewa gitio kiri rwaria rwa rais, jaria ni amwe na thina cia ukaria, miraa na barabara cia Mau Mau. Anthony Kathenya na nteto nkuruki. Kagita karia Rais William Ruto ari kiri mambura ma AIPCA nteere ja Imenti ya gatigati, kuringana na mubunge wa gicigo bunge giki tawe Kirima Ngucine, Rais William Ruto ni aere kibarua munini wae Professor Kithure Kindiki gia kubanga na mucemanio na atongoria ba kaunti ya Meru kwerekera ngaruni ya Rais kenda kwariria mauntu ma maendeleo ma kaunti ya Meru. Mubunge Kirima Ngucine tukiarania nawe kiumia kithiru atwirithire ati mucemanio uju wari kuthithika nyuma ya ndiunga ya Rais nthi ya China, na o ta uge bwae Kirima, mucemanio uju nuthithikite umunthi ngaruni ya Rais a muji wa Nairobi. Mucemanio uju wa Rais William Ruto na atongoria baba ba Meru, uria banganitwe kuthingatana na ungi wa atongoria baba na munini wae, Professor Kithure Kindiki. Aitha Kindiki arari mucemanio na kanju ya mawaziri, na mucemanio uju kurega kuthithika. Na kiri kwibangania mbere ya gutirimana na Rais William Ruto, atongeria baba batongeretwe ni gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia, barari na mucemanio wa mathaa kathumba, aria betikanirie maromba kathumba ma gukinya mbere ya Rais William Ruto. Mamwe ma maromba mama irari kwagirithia urimi na thuki ya miraa, thina ya wagi bwa wikari nteere imwe cia Meru, kuria ng'ombe ciithiritwe ikiiwa na antu kuuragwa, waki bwa barabara cia Mau Mau, amwe na twanya tungi twa andiki banene thirikarini. If it is benefiting Meru, ni ebatire ku benefit ye number one, na uti kinya an inch of Mau Mau Road ya bwithika Meru in any part of Meru County. So, utikaba tucietie? Mucemanio jwa Rais William Ruto na atongoria baba ba kaunti ya Meru wijite ntuku kathumba nyuma uria waziri kiri thirikari ya Mithika Linturi na atongoria bangi ba kaunti ya Meru kwirekera kiri kambi ya uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua. Aitha atongoria baba ni banenkanirite wirane bwa kuthi na mbere kugwata mbaru Rais William Ruto. Akiariria atongoria baba ngaruni ya Rais a muji wa Nairobi kiri mucemanio uju, Rais William Ruto ni abaurite kurekithia metho mao kiri gutungatira Ameru na kwiga kando mpathu jao ja gisiasa. I want to ask of you, as you go forward with the journey of building Meru, be united, mutapata baraka ya Mungu, na sisi wote tutaungana kupeleka Meru mbele wakati tunapeleka Kenya mbele. So it is important for me to say this to you as leaders from Meru, that unity is important, and I want you to maintain the unity of the people of Meru, protect the unity of the people of Meru, because it is what will make a difference between whether we are making progress or we are mark timing or we are going backwards. Rais William Ruto akierithagia atongoria baba ati kagita gagakinya ka o mutongoria kwerithia kiria athithitie mbere ya aringi kura. Hata kama tutakuwa na mashindano ya siasa, hiyo ni kawaida, tutakuwa na mashindano huko mwisho, na huko mashindano ya siasa ikifika, kila mtu atakuja na scorecard yake. Kama wewe ni MCA, ujipange na scorecard yako. Wewe mbunge, ujipange na scorecard yako. Mimi nitajipanga na scorecard yangu, si ndio? Gavana, wewe namna hiyo, namna hiyo, ujipange. Twende tufanye hiyo mtihani, mwenye kupata anaendelea, mwenye kukosa anaenda kulima. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.